is grey. The weather is so grey. But it feels much better when you have one of these. Look at this little girl. Is it a girly girl? Praying, baby. You wanna get down? We got a puppy. Puppy love. Can you spring a little? Hon bara klev ur tröjan. Ja, den lämnade.
Följer mig vart hon är. Ja, jag ser det. Så fort hon kom närheten av pinnen här, han släpper den.